Ancje chescj e son proverbis di Salomon, che ju àn metûts jù par scrit i oms di Ezechie, re di Jude. Par Diu e je glorie platâ une robe, ma pai rês e je glorie lâ a font. I cîi a son adalt, la tiere e je in bas, e il cûr dal re no si rive a jentrâ dentri. Tire vie lis crostis da la rint, e midiant dal oresin al saltarà fûr un vâs. Slontane il trist de muse dal re, e te justizie si rinsalde la sô sente. No sta vantâti presince dal re, e no sta metiti insieme cui grancj, parcè che al è miôr che ti vegni dit: anìn cassù, che no jessi sbassât denant dal princip. Ce che i tiei voi a àn viodût, no sta vê presse di dîlu fûr intal procès. Ce fasarâstu mo tal ultin, cuant che il to aversari ti varà fat passâ par bausâr? Distrighe la tô cuistion cul to prossim, ma cence palesâ il segret di chel altri, parcè, savintlu, no ti svilani e la tô reputazion no ledi in discapit. Pomis d'aur suntune guantiere d'arint e je une peraule dite cuant che e covente. Un anel d'aur e une golane d'aur rût e je la corezion dal savi par une orele atente. Tant che il fresc de nêf cuant che si taie forment, al è un mes fedêl par chel che lu à mandât, lui al racree l'anime dal so paron. Nuie aiar e nie ploie, cussì chel che al impromet regâi e po no ju fâs. Cu la pazienzie si fâs pleâ un judizi, e une lenghe graciose e creve i vues. Âstu cjatade la mîl? Mangje chê che tu âs di bisugne, par no sglonfâti e scugnî le gomitâ. Ten frenât il pît de cjase dal to prossim, par no che si stufi di te e ti cjapi in asse. Mace, spade e frece spiçade, l'om che al testimonie il fals cuintri dal prossim. Dint carulât e pît strupiât, cussì il traditôr te dì de disgracie, tant che gjavâsi la manteline tune zornade di criure. Azeit intune plae al è metisi a cjantâ denant di un cûr avilît. Se il to nemì al à fam, dai di mangjâ, e s'al à sêt, dai di bevi, parcè che tu intassis bori sul so cjâf, e il Signôr ti darà la pae. L'aiar di tramontane al mene la ploie, une lengate false e fâs ingrispâ la muse. Al è miei jessi a stâ sot dal cjanton d'un cuviert che cuntune femine cavilone inte stesse cjase. Aghe frescje par un cuel arsinît, une buine gnove che e ven di lontan. Une risultive intorgulade e une fontane infetade al è il just che no si decît denant dal trist. Mangje masse mîl nol è ben, sparagne alore peraulis complimentosis. Une citât vierte cence muris, cussì l'om che nol sa paronâ il so spirt.